সেইটো মই তীব্ৰ নিন্দা কৰিছোঁ যে এনেধৰণৰ ঘটনা হ'ব নালাগিছিলে, কিন্তু এইটো হৈ গ'ল। তাৰ পাছত মোৰ ফালৰ পৰা নিন্দা কৰিছোঁ। লগে লগে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিমানখিনি অফিচ আছে, তেওঁলোকৰো মই অৰ্ডাৰ দিলোঁ। মই যোৱাকালি ৰাতি ওলাই গ'ল, বাহিৰত ওলাই গ'ল। তাৰপিছত আকৌ মই DC আৰু SPক তেওঁলোকক খবৰ দিছোঁ যে সোনকালে যে স্পটত গৈ ইনকুৱাৰী কৰিব লাগে আৰু যিজনে কৰিছে যে কঠোৰ শাস্তি দিব লাগে, আইনৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে আৰু তেওঁলোকক জেলত প্ৰেৰণ কৰিব লাগে বুলি মই যোৱাকালি মই লগে লগে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে। আৰু যিজন পেচেণ্ট, পেচেণ্টক মই চাই আহিছোঁ ৰাতিপুৱা, তাৰপিছত চাই আহিছোঁ মই যিমান খৰচ পাতি আছে, যিটো বেমাৰ আজাৰ গোটেইখিনি, সেই গোটেইখিনি মেডিচিন গোটেইখিনি মই সহায় কৰিম বুলি মই প্ৰতিশ্ৰুতি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে খুন কা বদলা খুন বুলি কৈছে, সেইটোৰ বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? সেইটো খুন কা বদলা যিজনে কৰিছে, তাৰ ওপৰতে আমি কৰিম। সেইটো যিজনে তাৰ কালপ্ৰিট, তাৰ ওপৰতে আমি এটা একশ্যন ল'ব লাগিব আৰু এটা ব্যৱস্থা কৰিম। Lasi lake non netum police aphanta netum hukum pilo, SP, DC aphanta bang inquiry kori bomlo, lapen ke license bang ingthanlo, lapen ke laso beha bepar keklem kechokche atum aphan ke lake ako pine lason illegal keklem atum aphan ke lake inquiry kori pen suspend koripo, ingthanpo lake. Lapen tuve laso keklemvek abangphu aphan ke netum Karbi Anglong Autonomous Council pen la taxation department pen neli hukum pilo, lapen ke alang license bang ke ingthanlo. As per rules, section 3, 9, 10 ateng pen netum laso ateng pen se je Karbi Anglong Autonomous Council mane trading license by Non-Tribals Act 1953 ateng pensi netum bang ke je non-tribal aphan trading license. Lasi aron ri pen keklem atum aphan bang ke akun netum aphan. Lason pine ke kethe kepivek nangji bang ke trading license ke non-tribal atum aphan. Lasi ilitum tribal atum an ke lake trading license ke-en nangji. Seta halaso ho Joyram ke EC resolution endet pensi tribal atum ta trading license endet.